Belai hambai norok press media rokno poilano tei phung kaham. Ang actually besto tongmani bagwi aborokno naijakya do. Hinkhe horo thophurugo kisa mobile logo tubui mobile kisa naikha, abo pura khwnaya. Borom gwnang Reboti Tripura ex MP. Actually, bo kisa frustration wng khna hai ma tongo je biyani bini je basono ang khwnamani ba naiwi ulo ang uansuk, ani uansukmani phai bo kisa frustration wng khna. Wngya khe omo tei sanani kok ya. Tamo bagwi himale bo to tabuk actually 5 years bini tenure paiwi, MP ni tenure paiwi bo to tabuk nogo klaijak. Home guard ta. Bo to tabuk home guard duty se khlai bwle. Borom gwnang Reboti Tripura to. To miya bini kokrok kisa khwnakha, ang aswk khwnaya. Khe bo je samani Raj poribar ni upore je bini etto je akrosh, abo ang sanani muchungo Dara Reboti no, Dara nwng bubagrani thani khoma sandi. Onnothai tabukni ei je chini generation ni chwrairok ta, nono kebo yaka glak. Abo ang kunu uskani mulok kok samani ya. Karon bubagra wngkha bwle chini Tiprasani mosal, bubagra wngkha bwle chini laibumani khorokchano chati hai dik dik chungwi tongnai bubagra chini laibumani malik. Aboni bagwi bo kisa frustration wngkhna hai ma tongo do. Hinkhe tamkha khe MP ticket bo manliya. Hinkhe bubagra ni thani o BJP rok request khlaikha. Purbo asono without Tipra Motha bubagra ni dol without Tiprasa to BJP jiti maya. Hinkhe aborok je somoyo alochona wnglai phurugo Da Reboti logi to tong kwrwi abo to ang siya. Tongkha hwnkhe to bo o kok sana bo kok ya. Bo kwrwi naharjakliya, nuhunjakliya. Hinkhe tabuk chini Maharaj Kumari, jeta MP, bo to Tipra Mothani symbol bai bachaya ble. Bo to Tipra Mothani symbol bai bachaya, BJP ni symbol bai aro kuchugo Delhi o salaimani pore se siddhanto o phaio je chwng candidate choose khainai. Norok symbol, norok rinani chini Tipra Motha symbol baino chwng bachanai hinwi himani borok maniya wngwi symbol BJP ni ma rwnai pho. Hinkhe bachakha sara Tiprasa purbo asono emon record itihas record khlaiwi margin tubuwi pass khlai rohorkha. Thik ache, BJP ni symbol, BJP rok bo vote rikha, bo Da Reboti lai, I think miyani je bini kok khwnai bo vote se riliya na BJP to twi phano. Khub sondeho tongo. Karon khe bo ticket manliya bwle khub frustration wngwi thangkha. Hinkhe aboni akrosh, aboni thamchi miya bo hwnkha khe onek din to dolo bo nuhunjakliya hinwi khwnao. Dolo bo twiduljakliya hinwi khwnao. Hinkhe miya hwnkha khe sujok mankha sa khene boro jani sao bo bono nimontron ri tlangkha, aro khe swprakha ta bwkhani kok. Bujikha de? Na Jonojati Morcha ni tamo podoti tong kus kwrwi na bwle boba. Simple member se wngna. Hinkhe party o bo dam rijakya, aro bo bini tenure pai thangkha. Tabuk home guard wngwi achuk tongkha ta nogo, home guard ta nogo achuk tongkha ta. To chini Maharaj Kumari no bar bar bidrup khlai kok sao bo. Bo Kokborok de man maya jani. Thik ase, Maharaj Kumari Kokborok maya. Abar bo sao Maharaj Kumari bidesi, baireni, phatarni, bono sinnai bo nuknai bo kwrwi, imang pha nukya hinwi sao. Lachinani dorkar. Da Rebotini uddesyo sao, nwng lachinani dorkar. Jototuku ang siman joratwi nwng khoroksa uccho sikkito borok. Ek somoyo nwng sikhok eba khe master tongmani, chwrairokni bobishyot swnamnai tongmani, nini bukhuktwi abo hai kokrok suba riya ba mwchangya. Mwchangya. Tam bagwi hinkhe nwng je somoi MP tong phurugo, bini uddesyo, da Reboti ni uddesyo ba ani kisa question tongo ta. Nwng to Kokborok bo mano. Tibo teacher ek somoyo. MP bo wngkha. Hinkhe tamo wngwi nwng nini period o ebong kendro bo norokni BJP, rajyo bo norokni BJP kho. Nini period o nwng kendro ni hoite salaiwi, kuklaiwi Tiprasa elakani bagwi ei je TTAADC sara Tripura ni area o nini mungsa swk yapai di tong, yapai kwlang thangma di tong. Onek borok i kok khwnawi ano proshno khainai je nwng bo MDC nwng khai tamo khlai kha hinwi. Are rajyo chini yakni baire. Tabo orno sijago je BJP rok chuno logi sowi tlangwi tam khlai toni. Moni bagwi DM through, BDO ni through, SDM ni through, PWD department ni chief engineer, aborok thani o, executive engineer thani o bar bar, bar bar lama kokma ADC ni kwbangma ani elaka ni sate ang swimani pore ma kaisa mo action naya. Even tini kaisa kok sana muchungo ta, kwcharo kisa da Reboti kok sama sama. Miyani swkang jona kaisa video viral nukha ang. Borok gwnang Sudhanshu Das ani photigrai kendro ni belong khlai bo. Raising Chaudhary Parani construction ni lama tabuk phano norok media rok thangwi nai naidi boro samung khlaikha. Ei samungni poriprekhite samung khlai wngman se kwrwi no se nukya. Rang riya hinwi executive engineer khoroksa tamo Debbarma jani bono bukha, bota. Abo uanama singse ya diba. Samung se khlaimani kwrwi ADC area ni mungwi kwbangma budget snam snamwi luti chalaio borok. Poriskar abo ani kok ya. Ebong sei engineer bujaknai thana o thangwi FIR khlaikha, FIR mungsa action naliya police rok. Obo wngkha bole bastob BJP sorkarni asol rup, asol chehera. To todrup Da Reboti to onek nikisti khlai chini Maharaj Kumari no saka. Kokborok maya, he, bupha MP, buma MP, tao bwsajwk MP, bubagra to bubagra hinliya. Bong bukhuchuyo, as the Tiprasa wngwi lachinani dorkar tongmani borok. Rajnoitik no alada toniwi, ontoto bubagra no borok, bubagra hisabe sonman rinani tongmani, kintu bubagra suda bong bukhuk twi peplaliya direct bumung. Blap blap. Bujikha de? To, ani kok khe nini 5 bosor period o nini emon shokti tongo. Nwng ei ADC elakani sathe nwng tamo khlai kwlangmani tong? Tamo khlai kwlangmani tong? At least tabuk chini Maharaj Kumari to ADC area o college ni bagwi kwbangma proposal rimani rok chwng nukha. ADC area ni education department o tabuk quality develop khlainani bagwi bini chithi swima rok chwng nukha kendro sorkar ni thani o. Lama kokma twi ni bagwi je chithi swiman rok, demand khaiman rok chwng nukha. Even ang bo wainwi waitham Maharaj Kumari chini MP bai DM review meeting rogo achukha. Kintu bini tamo tong? Moni bagwi rajnoitik alada jaga toni di, Da Reboti, nwng je bubagra no je tabuk khuk nangya khlai kok samani, opoman rimani, aboni khoma sandi dara no, please. Ang nono request se khlaio, nono jor jobordosti khlai warning sarning riwi saya, abo ani odhikar ya. Nono ang request se khlaio, ontoto Tiprasa hisabwi nwng sonman riwi chini bubagra no nwng khoma sandi, onnothai tamono saimya. Abar sao je Only National Party simi se, BJP simi se Tiprasani dophani bagwi, hodani bagwi uansuknai. Ebong borokni slogan tamsing kamung, "Sabka saath, sabka bikas, sabka biswas" hinso. Ao. Norokni o slogan khnawi norok logi somani bagwi norok bar bar press media khlai sao, party ni kwbangma norokni program rogo norok sao. Thansa chwngbo hamjago, thansa wngwi phaidi chwng bai baksa. Tiprasarokni jwngjalno hakchal khlaiwi chwng Tiprasarokni bobiswtno bwskango tlangnani muchungo hinwi norok bar bar, bar bar lecture rio. Obo ang riya bwle o lecture. Chwng to sanwi chirigwi se tongo. Norok khai lecture se rwo. Ei kok khnawi Tripartite Accord khlaimani pore chini bubagra uansukha. Tho, BJP rok bwswk jora sotto, bwswk jora mitha naigrana hinwi logi soka, government o thangkha. Abo ki Tipra Motha khlainairokni pap? Tipra Motha khlainairokni chaliya? Hinkhe tabuk khaidi ta Tiprasarokni unnoto. Tabuk khaidi. Non logi rikha ble. Chwng ekota wngkha hwnkha khe joto mani bebakno chwng chini Narendra Modi ni yak twiwi, Pradhan Mantri ni yak romwi, "Sabka saath, sabka biswas" hinwi slogan rimani. Tabuk khaidi ta, non logi rikha ble Tipra Motha rok. Bubagra, ei je bubagra. Tamungwi sara Tripura rajyoni joto general area o review meeting khlaidi, DM office o pura all department no hwnwi kaibuso water supply derajak tong. ADC o kaibusu o norokni Jolo Jibon Mission signboard kotor kotor nokhai nokhai khlai rimani abo kaibusu success tong. Nini khomota de tong nwng aborokno nainani? Lachiya. Tiprasa area wngkha khe signboard thepak ang kheno wngkha. Sabka saath, sabka bikas. Tabo JJM ni rang. JJM kaisa project Bharat Sarkar rohmani, buko kuno jaga implement naikha Tiprasa rok bagwi. E kuti kuti, lokho lokho koti koti taka rang biyang thang? Sadi ta nini montri no, nong mukhyamantri no sadi. Abar slogan rilaikho 2026 election o, ADC nirbachon o Jonojati Morcha ADC khomotai phaikhe 125th amendment khlainai. Lachiliya de norok amtwi kok sanani, o thaisano koibar sa, tabuk khaidi ta. Tipra Motha bo nungbai se tongo hwnkha khe, Tipra Motha bo chini bubagra bo aboni bagwino Tripartite Accord khlai hwnkha khe, Tiprasani sikha no unnoyon khlainani, Tiprasani area no unnoto khlainani, ADC no unnoto khlainani, direct funding bagwi se khlai hwnkha khe, non sabo yak romwi toni? Non sabo yak rom? Abar dialogue riwi tongkho. Nini Jonojati Morcha, nini National Party BJP no sabo yak romwi toni ba ADC bo ta habdi hinwi? Kebo de bada rinai tong? Tai kok sanani lama kwrwijak kha. He, mane borok bumakhang phunukna jaga kwrwi kha se ADC o. Tai kok bo paijak kha. Hinkhe tabuk kok snam snamwi achuk laiwi, jukti nalaiwi, borok tabuk hai khe nokhor lai. Nwng Tiprasa ya diba? Nwngbo Tiprasa ble da Reboti. Hinkhe tamoni Tiprasa elak area o thangwi nini Jonojati Morcha ni kok pirnani, nini party ni kok sanani nwng kirijak ba? Sabo tamo khlainai bo nono? Nischoi nini dus tongo, norokni party ni dus tongo, norokni Jonojati Morcha khlainai norok netarokni dus tongo. Tamo hwnkha khe norok Tiprasa no duka rijak. Waisa TTC, waisa 125th amendment, bo somoi khlainai. Bo somoyo khlainai. Are jotto khlai, mane, abo o sara prithibi o botamsa, all over India o kunu party kwrwi, National Party BJP sara chini jonojatini bagwi kok wansuknai, unnoto khlainai, sonman rinai hinwi sao. Sal thugwi chini borok, ani bahanok, ani bibi song romphrejakmani kaisa no nwng bichar ri mankha, Reboti? Nwng bichar de ri mankha? Na nini mukhyamantri no saka nwng? Aboni legal process, legal action nawi nai nwng abono justice rina nangnai hinwi nwng waisa sama to. Tamo sonman rikha Tiprasa no? Tamo sonman rikha? Nini BJP party, nini Doctor Manik Saha mukhyamantri, jakurui. Uaisa Hojagirin dino sajak phiuka, rajyoni chini bru takhuk bukhuk song porompora oro achainai Bangladesh Chattogram ni phai hwnwi aboni sonman mankha nwng. Ba, ba, khub rangchakni mala mankha nwng. Nwng se bubagra no bubagra hinliya hwnkha kai. Nono hinani tamo tong ba ang le, tamo somoso nang. Abo hinmani kok ya, tao phano ang bukhuk lai ya khu. Lai kha hwnkha kai norok khwrai se mangla hai se. ADC o chini Bipin Debbarma, tamo hwnkha mo Jonojati Morcha ni president hwnkha mo, bobo press meet khlai sama nugo ang. Mane ADC o National Party ma khlai ya hinwi Tipra Motha sao kung. Proman de tong nini thani? Proman de tong? Bubagra de sa? Na chwng Tipra Motha khlainai Tiprasa rok sao. Norok jodi niyajyo Tiprasani samung khlai hwnkha kai norok jaga manglak. Tiprasa rokni bisas sobai kha hwnkhe norok tai Tiprasa rok norokno naiglak hinwi samani kok se bilao ba. Tamle kirijak kha ba asu. Asu samung bai se suti sati kubri thangkha ide norokni. Bwtrang, bwtrang, bwtrang khlai press meet ma khlai lai kha ble. Hare, party khlainani gonotontro desh, gonotontro rajyo, nwng Amra Bangali phano khlai di ta, Bipin Debbarma, BJP yakawi. Amra Bangali phano kok piri di ta, Tiprasa bulungo, nini odhikar tong ble. Asol khai nono accept de khaino. Abo se uansuk di. Bangladeshi go back hinmani chajak ya ni se taisa. O Bipin Debbarma. Bini para no wngkha na o Bisramganj phaichungo uaisa ang video share khaikha do. 2018 ni sikang phaiphung. Aroni local wansarok sao ta Bangladesh theke aise hinoi soinasi bes najak. BJP ni bo neta phung. Mane BJP khlai kha hwnkha kai Bangladeshi bo Bangladeshi liya, Pakistani bo Pakistani liya, China bo Chinese liya hai je BJP party khlai kha hwnkhe. Romwi rohorlai kha bwle aro ni local wansa rok, bong wansa no. Hwnkhe nwng Bipin Debbarma as the Tiprasa wngwi nwng se cover khlai tongo, bongni wansa se tikhlai tongo hwnkha kai. Nwng Bangladeshi go back slogan no chajak hinwi nwng se condemn khlai tongo hwnkha kai. Lukurok, tabuk norok bichar khai di. Bichar khai di norok. Sabo Tiprasani bagwi uansuk, sabo Tiprasani bagwi kap, sabo Tiprasani bagwi kaham nai. Sabo tam khlaina nai. Ma, belai shocking kok bwle abo. Hare, 2024 jora tabuk CAA implement ko khlainai tabuk Tripura o. Mane bo yapha slamwi tongo hai se o Bipin Debbarma. Ba, tabole BJP sorkar phaiwi Tiprani unnoto khlaikha. 24 jora CAB ni wngkono ririkha. Khub chajakha. Abo Tiprasa rok Bangladeshi go back, bidesi go back hinwi mankhai, illegal migrant go back hinwi mankhai, map se ma sanai phung. Thut! Abono kok sakha ang bokhorok se mihi mai se. Mane borokni kunu kaida, niyom, niti, bobo ani baba, bobo ani ama, bobo pi, bobo kaka, bobo mama, bobo ani phayung, bobo ani dara, ani bahanok, ani bibi o halok kwrwi khe bong thani o. Bong thani o suddu party ma khlai ang neta ma wngna nangnai, ani Tiprasa kulugwi de tong, chawi de tong, machai de tong, machai tong, bong naina dorkar kwrwi. Himla thong, himde kwpal. Nongni montri rok, norok je Jonojati Morcha, Sabka Saath, Sabka Bikas, Andha Bhaktor je slogan rimani, himla. Kebo kono khlai ang tong ble, ang Biren tong ble, ani nirbachito elaka Demsara Kolusara hindi. 211 ta para tongo, 211 ta as per Election Commissioner ni record. Demsara Kolusara o 211 ta para, duita district belong khlaio, pasta subdivision, pasta assembly state belong khlaio. O 25 ta ADC village ni bisingo nwng bo ADC village thang hapnai, nwng abon simi ano sai khnardi. Nwng abon simi ano sai khnardi, ang o bisio tlang thani nono khum mala riwi kham bai khum bai khlaiwi nono tlang berainai. O parani 25 ta ADC village ni bisingo o parani je nwng hamjakmani jagani parani bo nongni Jonojati Morcha, nongni Sabka Saath Sabka Bikas, lama tongsa, school kaisa, twi nungnani kua kaham kaisa rimani tong. Nongni o Jal Jeevan Mission, ang MDC buino rimani no ang bolaiya. Pocket ni rang bai thangma se starter machine rok paima riyo. DM no phone khlai kha ang kai, o DWS no phone khlai kha ang kai, siring. Karon norok samani tongo, norok dagimani tongo. Without BJP ni kono neta, kono montri ni order sara norok kono samung, ADC o samung ta tang dine. Sao ble. Aboni bagwi officer rok khaina soya. Kua rok khurui mario, pocket ni rang bai. Norokni achuk rimani starter machine jora thepajakya. Himode to nwng aphai area o thangnani. Himdi ta khna bo, bo montri thanai, mukhyamantri thanai, Doctor Manik Saha thanai. Sabka Saath Sabka Bikas twiwi himdi. Ang welcome khlai ani area o phaidi. Nai nai gana. Abar o da Reboti song hai ta. Ang to ayang rogo thangya do, nugo yakho. Social media rogo nugo ta, ebong ayangni borok rok bai to malayo, thangya phano. Tabuk phano tuk tuk kaisa thangmaya, tuk tuk, tuk tuk. Lachiya. Tuk tuk kaisa thangmaya nini para lamao, Gondasora lamao. Dagar lai si ma thanglai, dagar laioi. Tabuk 2025, nini Sabka Saath, Sabka Bikas, Sabka Biswas, nini parani lama, nwng lachiya de. Abar nwng se pura Tiprasa no sonman rinai ekmatro party BJP sai tongkho. Khlai di ta, norok sonman rijak tong di ta. O da Bipin bai ek loge khlai lai di norok. Bobo go back, illegal migrant go back chajak ya. Bini para o ble waisa wansa masano bong wansa ro romoi roholai mani Bangladesh hinwi. BJP neta phung. Norok abo khe khub chajago. Acha, buini area o khlaiya phano, buini area o nwng thangna nangya phano, nini onek demand tongo re bai da Reboti. Onek demand tongo nini. Nwng sak sak sao ble, nini dam tongo. Nini para no Gondasora ni lama rok clear khlai ridi ba dara kisa. Please. Chini yang to khlaina nong khomota ni kwrwi. Nong Tripura rajyoni budget o Boromura hatai o jaga kwchao. ADC area ni joto budget, ADC area ni bagwi nong state government je budget khlaimani, nong abo hatai kotor jora kwchao. Buira area thangmaya. At least nung to ex MP. Nono to sonman ri ble, chuno sonman riya phano. Nini BJP rok. Nini parani lama kisa kaham khlai darano. Ar pore o jaga thangwi nung lecture riwi phaidi thani. Na nongni sabka saath sabka bikas ni tomung nainani bagwi nung do thangrak ya hin sao. Sikang bari se kok kati sai tongkha hwnkhe nung. ADC o BJP party, Jonojati party rok ma habya, National Party ma habya ne chwng to saya ble, nung sak sak sajakma se abo. Nini odhikar nung thangmano. Kirijak hwnkhe escort gwnang nong mukhyamantri ni rohor ita. Ani area o guri lai gana tho. 25 khan ADC village tongo ani area o. Pasta sub division, pasta state assembly. Bo area guri nai ano identified ridi ang tlang thanai. Sot son mane kham bai khum bai khlai tlang thanai ang. Nai nai gana khomota tong. Aphuru Tiprasa bolongo bwchai kok saran norokni. Nono kebo rukhlaiya. Mane National Party no ADC o soraya. He, Maharaj akok sama ang to khnaya ko. Acha sakhano. Aboni bagwi borok tamsa bubagra nakar ma sannai. Bong soriwa asole gyan de tong ko sido, gyan se hari bai khnai ma tongma. Abo borok mun sin kok ya ble. Sabon thani a bubagra khoma sannai, nakar ma sannai, Bipini thani, na Rebotini thani, na u ani logini MDC Sanjit Riyan thani, samthani sannai. Particularly sadi samung thani sannai. Satong ta samung thani khoma sannai. Ar pore ang bubagra sai khna riwano. Bubagra nono BJP rok khoma sani hinai sao hinai. Omuk phona. Reboti khe Reboti ni sao Maharaj khoma sani bo hinai ang Maharaj no phone bai sanai ta. Lojja kwrwi. Ma habliya bwle borok, ang saka bwle. Jonojati Morcha BJP rokni ADC ni, ADC area o bongni yakung tolani ha kwmajak borok. Tabo imang chai tongo, imang, imang. Imang. Jora jora threat bo rw bwle chini leader rokno. Kiriya le. Tiprasa rok kiriliya, thwinano Tiprasa rok tai kiriliya. To, ei je map sandi, khoma sandi himani, o waisa bongni mukhyamantri Riyang rok ayang Bangladesh ni phaio hin saman no borok tam saya sa, khoma sandi hinwi. Tangwi saya wng. Tabuk khe rajnoitik thungnani bagwi Tipra Motha rok abono kaisa agenda snamo hinwi se borok pher riwi tlang thango. Lalachi borok. Swlagwi tongwi thong. O yaklap no, mukhyamantri ni yaklap no. Karon swlak ya hwnkha khe bwskango 26 ganai tongkha ble ticket de mano ma maya. Lachinale rwngdi te. VC election khlaijak ya. Nunuk borok. Jonojati no sonman rikha hin sanai rok. VC election khlaijak ya norok no nukha. VC election khlaiya bai Tiprasa rok tamo loss wngkha. Nono nwng sai di man na maya. Maya khai rajniti ta khlai di, yakai thang di. Nogo achuk tong di. Ekta VC election khlai di hinwi sanani khomota kwrwi. Dui duita ADC ni seat khali. Thanaio chini borom gwnang sir Animesh bai borom gwnang MLA Da Chitto Bidhan Sabha bachana hinwi yakar thangma o duita seat khali. Khlai di ta by election. Khlai norok phani jiti di ta. Aro no poriskar ble. Tiprasani bagwi borokni kono intentionally borok uansukmani kwrwi. Khalaiyo Tiprasa ni bagwi borok muk kumui sai tongo, chwng khalaiya. Abar ei je mangni matham gada rok hwnkha khe Tiprasa no BJP simi se sonman rio. BJP simi se Tiprasa ni bobisot naio. Ang kuno rajnoitik poriprekhite i kokno samya, bastob kokno sang romo. Eba sanani muchung. Borokni khomota kwrwi kha Tiprasa area thanani. Tabuk kwtal tam khlai agenda tisanai. Notoba borok tam khlainai tabuk walainani jukti nainai, walainani, bulainani logi nainai. O aro kam derari phaikha hwnkhe aro slogan plogan riwi police case, fall case riwi aro thangwi rinai, arpore aro bazar soba rok khainai ta sinjo bithi phalnai rok hai khlai bazar konao. Abo simi se bong lama. Tai kono kwrwi kha. To bong bagwi ang ekto kisu sanani dorkar kwrwi, sara Tripura rajyoni Tiprasa rok sai mano. Joto Tiprasa rok sara Tripura ni chini rangchak Tiprasa rok joto gyan tongo, joto sikito. To etotuku borokno tola khiklai sana nangya, jotono bujijak. Tabuk je BJP. Aha. ADC election gana kha Tiprasa rok, Tipra Motha rok politics thwngwi tongo. Bharat ni gonotontro o rajnoitik khlainani jotono odhikar tongo. Chwng to kubui kok sao. Thangni ta. Oro achugwi Agartala Press Club o achugwi o kok sama bai wngya. Field o thangwi ground o thang sadi o kok. Public wng thang sadi. Nwng Tipra Mothani neta rokno blame khlaiwi o kok sawi lab kwrwi. Nwng thangwi public rokni aro thangwi sawi di. Sawi di mano borok. Sawi di mano. Kono khomota tong borokni. Tiprasa rok juggo jawab rinai ble. Ready Tiprasa rok. Thangthung. Sable bono yagromwi khai toniba. Chwng Bubagrani dol chini agenda abono chwng je mansak, je mansak chwng Tiprasani bagwi andolon khlaiwi, lorai khlaiwi chwng sanoi chirigwi bujak tokjak khlai chwng samung khlai thanai, abo se chini agenda. Otherwise chini tai kuno agenda kwrwi. School kwrwi, lama kwrwi, nungnani twi kwrwi, abo ki rajnoitik issue wngjakha borok? Rajnoitik issue wngjakha. Abar 2026 phaikha hwnkha khe 26 o Tipra Mo, iyo, sorry, 2026 ADC nirbachon o BJP Jonojati Morcha ADC o sorkar phaikha khe chwng 125th amendment khainai mane abo khai borok sama khai kubui. Bo koi bosor wngkha abo gosimani? Buko TTC? Buko 125th? Tipra Motha bo logi ri tong ble. Abar obo kaisa khanaka, Da Reboti samani. Are chini 33 jon MLA tongo, nangya norok yakathani. Nini khomota de nong, nini khomota tongkhe Manik Saha no sawi, Doctor Manik Saha no sawi, norok president o tamsi kamo? Rajyo ni Rajiv Bhattacharjee, bon thang saidi Tipra Mothani karing rohodi hinwi. Karing ni khomota tong. Abar nwng muchung khe Da Reboti, nwng taisa MP bwsana muchung hwnkha khe, o chini Maharaj Kumari no bo Modi no thang sawi di, JP Nadda no thang sawi di, karing rohodi hinwi, arpore nono nwng bwsa phai di. E sarale nwng tai imang tanuk sidi. Tamo Tipra Mothani khomota tong, kutulnani kutulya, abo chini ichha. Tabuk norokni se khlaithai. Norok sao chwng ek wngwi jodi ekota wngwi chwng jodi samung khlaikha hwnkhe Tiprasani unnoto wngnai. Aboni bagwi ei norokni Sabka Saath Sabka Vikas ei slogan no bisas khlaiwi Tipra Motha norok bai alliance wngo. Tabuk khlaithai norokni se. Norok khlai di tabuk unnoto. Tabuk khe unnoto khlai manliya. Paikha sikok romjakha karon Tipra Mothani chini Sir Animesh song to thangkha ble rajyo o. Cabinet minister nukha borokni tomung sikok romjakha tabuk. Abono kirijagwi lachijagwi taibo jodi tongkha hwnkhe taibo borokni tomung sichuknai Sir Animesh song. Hwnkhe u abo khoknani no, khogoi chanani, borokni tomung sijaknani kirijagwi, tabuk khe borok tamsa Chini 33 jon MLA tongo, norok nokhor thang di, icha khlai khe hinso. Tan nokhonai? Nini khomota tong, karing rodi ta nung. Hai. Alliance ble. Nung saiman ble. Nung Reboti thang sadi te. Ajke thakle tomra montri ar thakto na hine declare rita nung. Nai nai kena kulai, nini khomota. Hai, nini BJP party, nini oro alliance partner se Tipra Motha. Abo bo norok ni slogan, norok ni request chwng phaidi thansa khlai chalok nai. Chalok kha hwnkhe chwng Tiprasa develop khainai, aboni bisas khai thangmani. Hwnkhe tabuk to nukha poriskar picture clear, BJP rok tam khlai tong Tiprasa ni bagwi, chini sir Minister Animesh song. Hwnkhe taibo sinai borok to saiman tongo. Kirijak kha tabuk khai, kirijak kha yakai rohor di ta nung. Yakai rohor di. Kalke theke amra sorkar tumra rakto na, hinwi phano nung kacha Bangla bai phano sui rodi. Naikhe na nini khomota. Abar o Delhi o thangwi sawi di. Chini Maharaj Kumari MP no ar nito na amra tumra candidate loya jao, hinwi nung phano ri rodi aise. Nung phano karing rohodi, da Reboti. Naikhe na nini khomota bwswk. Khoroksa ex MP, montri quarter thangwi bo se montri ni yakung romwi ma khulumnai jat. Abar oro kok koto koto. Lachi di ta lachi di. Yakung romwi suku sone khulum le bo. Secretary rok thangwi khulum kha hwnkhe dagi rohorjago ta Reboti. Agamite tumare MLA ticket, MDC hoile ticket hoile dibo. Tumi ektu gali sali marong gai phai pong phaio ta. Bolcha kwrwi. To obono wngkha ble BJP rokni clear. Karon ang thaichung bo saka taisa repeat ma sao. Jen Tipra Motha borokni naharmung mane borokni je bason bisas wngwi thangkha. Bujikha de? Thangya khai to borok hinjao khamung. Thangya khe hinkamung borok blame khai kamung. O Tipra Motha ni bagwi samung khlai miya hinwi. Ke tabuk thangkha. Tabuk to khlai manliya. Ulta se borokni nok bisingni waisa bai chini montri babu hai jatla. Waisa kuna kuni tos buwi naiwi waisa record khlai tonjak. Bo kuna o tamo tong, biyang phaijing botol de tong, biyang phaijing tamo bo manwi tong, biyang phaijing khata toni, biyang phaijing file toni, biyang phaijing mai song, biyang phaijing mui song, sab rutugo chini montri bo record. Abo kirijak tong khata. Nokhor rohodi, Reboti Tripura, montri ni, nangya bwlwi nini, nokhor rohodi. Chwng to biswas khlaio bai, borokno biswas khlaio. Karon chwng Tiprasani sarte samung khlaio. Tiprasani sarte hinwi chwng norok bai thango, norok logi soi, norokno biswas khaiwi. Tabuk to norok nangliya hwnkhe nokhor rohor de. Abar nwng da Reboti tei kaisa kok. Chini Maharaj Kumari no karing rohor phan nwngle tei MP le wngwlak. Tai kun, tai masa phaikhe phainai se. Abole ang guarantee jao. BJP tong sak, nwngle tei MP le manliya no. Abar nwng jodi mankha hwnkhe o JP Nadda sawi phano karing rohor di aro bwthani. Kintu MP ticket le nwng manliya do. Kebo na kebo mankhe manani se. Keboni khul penai ta. Ekmatro nini banda tabo chwngbai baksa 2026 o MDC ticket si. Besi hinkhe BJP o. Abo asa nai. Walaini bagwi risai mano. Nono. Nwng to hin ble Maharaj no thok nangya hanang pinang khlai hin ble. Aboni bagwi fail phano wngthong, pass phano wngthong. Reboti no kaisa ticket mar nai nang riwi phano mano. Phaidi. Nanglai ta aphuru go. Sabo koi sabo ereng. To hambai norokno. Aswkno borok bagwi ang aswk sana muchung ya se. Ani somoi se nosto wngo.